Ladies and gentlemen, good morning and welcome to the University Graduation and Postgraduate Graduation Ceremony in 2019 begin. Prosesi wisuda. Wisudawan dan wisudawati dipersilahkan memasuki ruangan. Hadirin dimohon berdiri. Graduate procession. Graduates are welcome to enter the room. Please stand up. Wisudawan dan wisudawati tetap berdiri, menghadap ke depan sampai posisi senang menempati tempat. Duduk dan MC mempersilahkan duduk kembali. Graduates still stand facing forward until the stand position of is achieved, and the MC lets sit back. Senang memasuki ruangan. Hadirin dimohon tetap berdiri. The Senate entering the audience room. Please stand still. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Singing the Indonesia Raya Nasional. Pembacaan ayat suci Al-Quran dan doa kelancaran acara wisuda. Precision of the holy verses of the Quran prayer. Smoothness of the graduation. Pembukaan sidang senat terbuka oleh Rektor Universitas Surya Kencana yang diawali oleh petugas pedel. The opening of the open Senate session by the Chancellor of Surya Kencana University, which was started by federal officer. Pidato Rektor Universitas Surya Kencana. Speech by Rector of Surya Kencana University. Pelantikan kelulusan. Inauguration of graduates. Janji wisuda dibacakan oleh perwakilan wisudawan untuk memimpin mengucapkan janji, dan petugas mengambil bendera merah putih untuk didekatkan pada wakil wisudawan yang akan memimpin lafal janji wisuda. Graduation promise are read out by the representative of the graduates to lead the promise, and the officer take the red and white flag to bring them to the representative of the graduates who will lead the pronunciation of graduation promise. Penyerahan penghargaan wisuda dan wisudawati berprestasi. The awarding of award-winning graduates. Penutup sidang senat terbuka oleh Rektor Universitas Surya Kencana Cianjur. The closing session of the Senate was opened by the Chancellor of the Surya Kencana University, Cianjur. Senat meninggalkan ruang sidang. Ketua Senat dan anggota meninggalkan tempat dengan diawali oleh petugas pembawa medal. The Senate left the courtroom safe of the Senate, and the members left the flag, beginning with the officer carrying medal.